Саха дьоно былыр-былыргыттан биирдии алаастарынан бытанан олорон, хоргуйан быстарбат, тоҥон сиргэ хаампат инниттэн мас мастаан, сүөһү ииттэр инниттэн от оттоон, хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи иитэн, айылҕа оҕолорун курдук олорон баччаҕа тиийэн кэллэхпит. Бэрт уһун кэмҥэ биирдиилээн ыалынан бытанан, киэҥ сиринэн тарҕанан олорбут сахалары сэбиэскэй былаас бөһүөлэктэргэ түмэн, колхуостарга холботолоон, Саха сиригэр муударай ырааҕы-киэҥи толкуйдуур салайааччылар баар буолан, кэлин совхозтары тэрийтэлээн сүрдээх улахан үлэни ыыппыттара. 1929 отутут сылларга Сталин аатынан колхоз тэриллэн сири тыырыы саҕаламмыта. Нэһилиэктэр кыраныыссалара оҥоһуллубуттара. Ол түмүгэр Хаптаҕай нэһилиэгэр киирсэр Тыараһа дьоно Хара нэһилиэгэр хабыллыбыттара. Үгүстэрэ Сталин аатынан колхоз чилиэннэрэ буолбуттара. Итилэртэн Ивановтар, Егоровтар, Михайловтар өрүү да харалары кытта булкуһа олорбут буолан, билсэ-көрсө, хардарыта атастаһа, мэнэйдэһэ олороллоро. Николай Иванович Уодай, Гаврил Дмитриевич Сыллыка Егоровтар Кэлин Павловскайга киирэн оҕуруот аһын өлгөмнүк үүннэрэн лауреат буолбут Михаил Григорьевич дьоно олорбуттара. Кини дьоно кыһынын Хомустаахха түһэр Моҕотой аартыгын аннынан олорбуттара. Сайын Хараттан арҕаа баар алаастарга тахсаллара. Михаил Григорьевич отутус сылларга Павловскайга олорчу көһөн киирбитэ. Онно киирэн бэйэтин дьонугар сылайбакка-элэйбэккэ үлэлээн Оҕуруот аһын үрдүк үүнүүтүн уһук хотугу тыйыс айылҕалаах кыраайга ылан, ССРС норуотун хаһаайыстыбатын ылары ситиспитэ. Ленин Үлэ Кыһыл Знамята уордьаннара кавалердара. 1969 сылтан улуус бочуоттаах гражданина. Михаил Григорьевич 1933 сылтан Нөөрүктэйи нэһилиэгин Саҥа олох колхоз чилиэнэ. 1933 сыл кулун тутар ыйыттан 1946 сыл муус устар ыйыгар диэри Саҥа олох колхозка оҕуруот биригээдэтигэр биригэдьиирдиир. Онтон 1955 сылга диэри Чурапчытааҕы опорнай пууҥҥа уонна Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Ленин аатынан Саҥа олох колхозтарга агротехник овощеводунан үлэлээбитэ. Кини өр сыллаах дьаныардаах үлэтинэн үөрэҕэ суох колхуостаахтан овощевод агротехникка дылы үүммүтэ. Михаил Григорьевич колхозка киирээт, тэрилтэ хаһаайыстыба өртүнэн бөҕөргүүрүгэр, дохуота үрдүүрүгэр күүс-көмө буоларга быһаарынан, колхозка саҥа салаа хаһаайыстыбаны үөскэтэргэ үлэлээн барбыта. Ол оҕуруот аһын ыһыытын сайыннарарга, үүнүүтүн үрдэтэргэ үлэтин бэйэтин баҕатынан, дьулуурунан саҕалаабыта. Аан бастаан Улуу Сыһыы диэн алаас халдьаайытыгар моркуоп, репа, оҕурсу ыһыытыттан саҕалаабыта. Онтон өрүскэ хара сайылыгар көһөн киирэн ыһыы мээрэйин кэҥэтэн оҕуруот аһын араас суортарын ыһан, үрдүк үүнүүнү ыларга агротехника бары дьаһалын олохтоон, Саха сирин тыйыс айылҕатын кубулҕатын, ыарахаттарын кытта туруулаһан охсуһан туран сыллата ыһыытын кэҥэтэн үрдэтэн испитэ. Колхозка оҕуруот аһын ыһар биригээдэ ити курдук Саха АССРыгар аан бастаан тэриллибитэ. Михаил Григорьевич ол биригээдэҕэ биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Оччотооҕута оҕуруот аһын ыһыытыгар туох да техника суоҕа. Уу кутуута, олордуу, хомуйуу уонна да атын оҕуруот ыарахан үлэлэргэ барыта киһи илиитинэн үлэлэнэрэ. Ити ыарахан үлэлэри сатабыллаахтык тэрийэн, салайан, биригээдэ чилиэттэрэ барылара үчүгэйдик, таһаарыылаахтык үлэлииллэрин ситиһэрэ. Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии ыарахан сылларыгар кырдьаҕастары, оскуолаҕа үөрэнэр оҕолору түмэн, геройдуу үлэлээн үрдүк үүнүүнү ылбыттара. Гааттан ортотунан хаппыыстаны 430 центнер, помидору 275 центнер, оҕурсуну 607 центнер, Сүбүөкүлэни 366 центнер, луугу 225 центнер, онтон да атын астары тыкваны, моркуобу, укробу. Теплицаҕа үүннэрэр редисканы ыам ыйын сүлбэ күнүгэр, помидору бэс ыйын иккис аҥаарыгар кытарбыты сиири ситиһэрэ. Михаил Егоров колхоһугар оҕуруот аһын ыһыытын агротехникатыгар практически үлэлээн үгүс кадрдары үөрэтэн таһаарбыта. Олор истэригэр звенолары салайан үлэлээбит огородниктар Павлов Дмитрий Степанович Үлэ Кыһыл Знамята орденын кавалерын, Петрова Варвара Ивановна Почет Знага орден кавалерын, Оконешникова Александра Алексеевна, Саввина Домна Ивановна, Протодьяконова Анна Герасимовна, Осипова Парасковья Васильевна ааттарыттан бочуоттаан суруйуллар. Михаил Григорьевич бэйэтин эрэ колхоһугар кадрдары бэлэмнээбэтэҕэ. 1941 сылга кини уопутун үөрэтэр оскуоланы тэрийбиттэрэ. Онно 12 киһи оройуон колхозтарыттан кэлэн үөрэммиттэрэ. 1943 сылга республика үрдүнэн колхозтартан кэлэн 18 колхозтаах үөрэммиттэрэ. Кинилэри Саха сирин усулуобуйатыгар оҕуруот астарын хайдах үүннэрэр ньымаҕа үөрэтэрэ. Кини үөрэппит дьонноро бары Саха сирин араас муннуктарыгар оҕуруот аһын, хортуоппуйу үүннэриини саҕалааннар, биһиги республикабытыгар оҕуруот аһа дэлэйэрин ситистилэр. Михаил Григорьевич Егоров уопутугар үөрэммит агрономнар, агротехниктар, оҕуруотчуттар оройуоҥҥа, республикаҕа оҕуруот аһын ыһыытын кэҥэтиигэ, үүнүүтүн үрдэтиигэ быһаарар күүһүнэн буолаллар. Уонна наука-техника бастыҥ уопуттары баһылаан, оҕуруот аһын бары культураларыттан үрдүк үүнүүнү айылҕаттан тутулуга суох үүннэрэри ситиһэр буоллулар. Кини угуйбут дьоно оҕуруот астарын, хортуоппуйу өлгөмнүк үүннэрэннэр советскай правительство үрдүк наҕараадатын, социалистическай үлэ геройа буолары ситистилэр. Агротехник Гавриил Семенович Самсонов, агроном Матрена Матвеевна Корнилова, агроном Екатерина Иннокентьевна Новгородова уонна үгүс ахсааннаах огородниктар правительство үрдүк наҕараадаларын ылар үрдүк көрдөрүүлэри ситиһэллэр. Михаил Григорьевич Саха сиригэр аан бастаан оҕуруот аһын культураларын хаппыыста, оҕурсу, томат, моркуоп, сүбүөкүлэ, репа сиэмэлэрин үүннэрэри ситиспитэ. Маны таһынан Саха сирин тыйыс усулуобуйатыгар үгүс иитиини таптыыр, эрдэ ситэр үүнээйилэри, дыняны, арбууһу үүннэрэрэ уонна туораахтаах культураттан салаалаах сэлиэһинэйи үүннэриигэ дьарыктаммыт. Хараҕынан көрбөт буолан ыалдьан түмүгүн ситиспэккэ хаалбыта. Михаил Григорьевич оҕуруот аһын араас суортарын үүннэрэн эрэ биэрбэтэҕэ. Ол үүммүт оҕуруот аһын нэһилиэнньэ барыта тииһэн, тууһаан, консервалаан, атын аска буккуйан ас оҥорорго үөрэтэрэ, бэйэтэ көрдөрөрө. Ити курдук көрдөрүүлэринэн кини 1904 1954 сыллардаахха Бүтүн Союзтааҕы тыа хаһаайыстыбатын быыстапкатын кыттыылааҕа буолбута. Саха АССР Верховнай Советын депутатынан үс төгүл быыбарданан үлэлээбитэ. Кини 1944 сыллаахха атырдьах ыйыттан ССКП чилиэнэ этэ. Партия уонна советскай правительство Михаил Григорьевич Егоров өр сыллаах дьаныардаах үлэтин үрдүктүк сыаналаан, партия уонна правительство үрдүк наҕараадаларын биэрбитэ. 1945 сыллаахха 1941 сыллар Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии бириэмэтигэр үлэҕэ килбиэнин иһин медалынан 1947 сыллаахха Советскай Союз үрдүк наҕараадатынан Ленин орденынан наҕараадаламмыта. 1952 сыллаахха кулун тутар ыйга СССР миниистирдэрин Советын уурааҕынан Михаил Григорьевич Егоровка Государственнай премия лауреатын үрдүк аатын иҥэрбиттэрэ. 1956 сыллаахха Үлэ Кыһыл Знамята орденынан наҕараадаламмыта уонна Мичурин аатынан памятнай медалынан Саха сирэ Россияҕа холбоспута 325 сыла диэн медалларынан наҕараадаламмыта. Саха АССР Верховнай Советын түөрт почетнай грамотатынан, тыа хаһаайыстыбатын оройуоннааҕы выставкатын икки дипломунан, похвальнай грамоталарынан, социалистическай тыа хаһаайыстыбатын туйгуна диэн значогунан наҕараадаламмыта. Михаил Григорьевич сэмэй, көрсүө амарах майгыннааҕа, бар дьоҥҥо улахан убаастабылынан туһанара. Кини икки ииппит кыргыттардаах Елена, Елизавета Егоровалар. Государственнай премия лауреата Михаил Григорьевич кырдьык пенсияҕа да олоророр бириэмэтигэр эдэр ыччаттары, пионердары кытта ыкса сибээстээҕэ. Кинилэргэ бэйэтин үлэтин, уопутун, ааспыт олох историятын кэпсиирэ, үөрэтэрэ. Ити курдук колхоз, кэлин сопхуос оҕуруотун биригээдэтин үлэһиттэригэр сүбэни, ыйыыны биэрэ олорбута. Михаил Григорьевич Егоров 85 сааһыгар 1970 сыллаахха муус устар сүүрбэ күнүгэр өлбүтэ. Кини үтүө аатын үйэтитэн Ленин аатынан совхоз киин отделениетыгар Михаил Григорьевич Егоров аатын иҥэрбиттэрэ. Ол курдук Павловскай орто оскуолатын пионерскай дружинатыгар Михаил Егоров аатын биэрбиттэрэ. Нөөрүктээйи Михаил Егоров аатынан отделениета. Владимир Ильич Ленин аатынан совхоз бастыҥ оҕуруотчуттара Дмитрий Степанович Павлов, Үлэ Кыһыл Знамята орден кавалера. Федор Федорович Оконешников, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа. Хорсунун иһин Германияны кыайыы иһин, килбиэннээх үлэтин иһин уонна норуот хаһаайыстыбатын ситиһиилэрин Бүтүн Союзтааҕы быыстапкатын мэдээллэринэн наҕараадаламмыта. Петр Алексеевич Дмитриев үлэҕэ килбиэнин иһин ВДНХ мэтээллэринэн Саха АССР Верховнай Сэбиэтин Бочуоттаах грамотатынан наҕараадаламмыта. Варвара Ивановна Петрова Бочуот знага орден 1941 1945 сыллар килбиэннээх үлэтин иһин норуот хаһаайыстыбатын ситиһиилэрин Бүтүн Союзтааҕы быыстапкатын мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Климент Степанович Петров норуот хаһаайыстыбатын ситиһиилэрин Бүтүн Союзтааҕы быыстапкатын кыһыл көмүс мэтээлин кавалера. Людмила Кирсановна Оконешникова үлэҕэ туйгунун иһин мэтээл кавалера, оройуон чөмпүйүөн оҕуруотчута. Анна Герасимовна Протодьяконова ВДНХ хас да төгүллээх кыттыылааҕа, элбэх мэдээллэринэн наҕараадаламмыта. Евгения Яковлевна Спиридонова Бочуот знага орден кавалера, оҕуруокка түөрдүн биир сыл үлэлээбитэ. Акулина Иннокентьевна Осипова Үлэ Кыһыл Знамята орден кавалера. Анна Прокопьевна Черноградская 1978 сыллаахха 0,67 гектар хаппыыстаны көрөн-харайан, биир гектарга таһаардахха 966 сылай биир дэһээтэр центнер үүнүүнү ылан, республикаҕа билигин да ситиһиллэ илик чыпчаал көрдөрүүнү олохтообута. Түөрт төгүллээх оройуон чөмпүйүөн оҕуруотчута. Матрена Николаевна Сергеева үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээл кавалера. 1972 сыл. Михаил Егоров аатынан хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ 2001 сыллаахха тэриллибитэ. Салайааччы Шамаев Петр Петрович. Хаһаайыстыба сүрүн дьарыга сүөһү, сылгы иитиитэ, эт-үүт туттарыыта. Уопсайа 120 ыанар ынаҕы, 67 ньирэйи, 67 субан сүөһүнү, түөртүнтэн тахса сылгыны көрөн-истэн, иитэн олороллор. Тэрилтэҕэ уопсайа 28 киһи үлэлии-хамныы сылдьаллар. Нөөрүктэйи нэһилиэгин биир баар-суох тарбахха баттанар, ытыктанар сахалартан бастакы государственнай бириэмийэ лауреата Михаил Григорьевич Егоров 135 сааһын туолбутунан бу документальнай киинэбитигэр кини олорон ааспыт олоҕун уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ такайан, үөрэтэн, оҕуруот аһын хайдах үүннэрбитин туһунан бэйэтин сыралаах үлэтин уопутун туһунан уһуллубут, кэпсээтибит. Михаил Григорьевич оҕуруот аһын үүннэрэр баай уопутун олоххо киллэрэн, Ленин аатынан совхоз, миллионер совхоз аатын ыларыгар сүҥкэн күүс буолбута. Лауреаппыт олорон ааспыт Нөөрүктэйитин нэһилиэгин олохтоохторо күн бүгүҥҥэ диэри ыал барыта оҕуруот аһын хото үүннэрэн, сайда чэчирии олороллор. Үйэлэр тухары махтал буоллун улуу киһибитигэр лауреат Дьөгүөрэпкэ. Кини аатын кэнэҕэскитин даҕаны оҕолорбут өйдүү-саныы, ааттата туруохтара диэн эрэнэбит.